Hi, welcome. It's an if YouTube channel here. So zinafika pamenepo nkhani kanali mpaka pamwe poti ndi nkhani yakukhoti ndi chamene mwafuna kuti akupaseni chipepe nanga inu mmene ndazunzikira ine 17 years aboma sakuchita chilichonse nkhaniyo ine ndingokhala basi kuti azindizunza achakwera ndi boma lawo nkhaniyo sanayambitse ndachakwera anayambitsa ndi DPP ndakumana 17 years ko sanapititsenso nkhaniyo ku court ya angokhala pe sipano pamene ndapita ku court panopa kukafunsa kuti kuti nkhani yanga ikuyenda bwanji akuti tipitirizaso nanga zaka 17 izi mumatani sakunena kuti inu munachita za malamulozi nkhani ikafika potero zimakhala mutani ayi tikuchita zikupita ku court zikuenda ku court zikuenda ku court ndicho muti timva pasidwa pompa kuti ayi pena pake zachitika ndithu inde pa 22 apa inali ku court pa 22 pamande panali pamande inali ku court akoti aimva nkhaniyo ndiye agamula kuti apereka judgment posero apa ine ndikuwuzeni ngati mwina simunandimverere koma ine nachita ujeni interview atandiletsa ujeni a electoral commission kuti ndisaime ndiye anthu anandifunsa kuti kodi nanga anthu a ADD anandifunsa kuti kodi inu bwana mwina mutipatse malangizo tikafuna kuti tivotere ndani chifukwa koma ndile nazoona ine naliuza dziwa macho iyi ndi ujeni inali live ujeni TV interview ndi Zodiac ine ndinauza amala ndithu pano aliyense amene anamva akwirira nane ndinanena kuti pali ma candidate awiri achakwera ndi Mutharika ineyo ngati Chilumpha ndikuwuzani kuti pa anthu awiri bola Mutharika yes chifukwa naona amene anachitira ujeni achakwera ngati mukumbukira tinapanga bungwe la timati tonse tikonze tonse ochira tinali mbali imodzi tinauza achakwera kuti tibwerani kuno tikhale tonse limodzi nthawi imeneyo sanabwere kwa ineyo ngati munthu wophunzira wodziwa bwino zinthu koma sinaphunzitsa nadziwa kuti awa ndi wodzikonda direct ndipo atandifunsa pa interview ya ujeni ya ujeni imene ndikuna ya ujeni nani kuti awiriwa bolani Mutharika komanso ndinachita mwayi nakaona na kanani koyamba kuona na Mutharika nakhala chonchi 1-on-1 kuja ndikusanjika kuja ndinaona kuti Mutharika ali ndi weaknesses awo koma is better, far better than achakwera ndipo ndinaliuza dziko chifukwa ineyo ntchito yanga yandalali sikuti ndikuchita ndali chifukwa choti ndifuna ndalama sindikufuna ndalama ayi muli nazo ndalama ayi osati ndinazo ndalama koma ndinokhutitsidwa ndi zimene ndili nazo ndinanena ndithu pa dzina la Mulungu apa aliyense amene anaimva interview awa ndimbondi zanga ndinanena kuti pawiri bola mkamvetsetse chichewa cha bola Mutharika chifukwa chakuti 1 chimene chinandipangitsa Mutharika ndi president yekhayo chiyambeni cha dziko lino amene sanamangepo ujeni predecessor wake kama udziwa zimenezo Mutharika ali president sanamange predecessor wawo sanamanga Joyce Banda chimene chinandipangitsa kuti munthu uyuyu ndi wosiyana ndi yake chifukwa Kamuzu adatamangitsa osolo ndo achipembera nakafera kakutuko Amuluzi anamanga Kamuzu ujeni Bingu anamanga ife enafe ndi Amuluzi omwe kuletse pano naona kuti uyu mkulu uyu ali ndi kena kake alibe mtima wankhwidzi yayi he may have other weaknesses yes koma bola so zikonda chifukwa mene makambira ndiwo ndicho makhala bwino bwino ine mpoko madauti kuti president so makhabyo nanga sina khale president ndanena ndithu kuti bolani manena zoona komanso 2 MCP ine ndinayiona khalidwe lake as a party ndipo ndimadziwa kuti an organization does not change in a minute I knew everything then amene makhandira amadziwa kuti I said it kuti MCP imene tikuyisankhayi
tikungozibwetsera mavuto. And I'm glad everything that I said was correct. Chimene ndikutanthauza nchonena kuti ifeyo povota sitinavotere kugwiritsa ntchito mutu bwino bwino, tinavotera tinali ndi ujeni mtima wa ujeni tingani kuti yani hatred nkhwidzi. Sitinavotere kuti munthu uyu chakwera kulibe kwena anagwira ntchito ina iliyonse kuti adziwe kuti ndi president ayi. At least aujeni amuthalika tinadziwa. Koma achakwera sanagwirepo ntchito ina iliyonse. Achilimanso chimodzi sanakhalepo nduna ya boma. Sanakhalepo ujeni MP. Chifukwa zimene zimakuphunzitsa kuti udziwe mmene dziko liliyendera. Onsewo anali anthu ndithu oti sitimadziwa imene zoona, sitimadziwa. Palibe munthu m'Malawi amene anganene kuti amadziwa, palibe. Koma ndinangovotera kuti basi pakuti ni busa ocha. Zimene those are not criteria for putting somebody in office. Mumudziwe munthu yokuti anagwirapo ntchito ya achakwera pana kuti amagwira ntchito ku Chipiku. Ndiye mukampatse munthu president from Chipiku to president. No. Muone even ku America aliyense amakhadi atamuyesa atakalapo ntchito as a politician, because zosiyana ntchito zosiyana. You need to have an understanding of how government works, how this works. Osati chifukwa chakuti ukakhala choche ndiye kuti munthu wabwino, koma umadziwa chochita. So ukakhala kuti sukudziwa zimene ukunena, zimene amanena kuti tikakupatsa ntchito 1 million in 6 months, ntchito zake ziti. Chilichonse amangonena zimene zimabwera mutu basi, koma zinthu zonse sizingachitike, because they don't know how to do these things. Ukangati ino zimene amanena atsogatu ambiri masuwano, mpatsa munthu driver akaendesa truck, munthu sanaendese ndi njinga kapala, zitheka bwanji. So kuvota kuja, it was a mistake ya Malawi, amavotera zina zake osati za ndale ayi. And zimene ziwononga ndale za dziko lino. We are not interested kuti tikali pansi kuti akuluwa angayigwire ntchito iyi, koma amachokera kuti alomwe alamulira tsopano ndi nthawi yachewa. Awalamulira zinthu zopanda phindu. Mtundu wa munthu susonyeza kuti munthu uyo ndi wokwanira pa ntchito. If you have to look at a guy kuti uyuyu zimene akunenazi akuzidziwa kapena sakuzidziwa. Iwo aja amanena zinthu zosazidziwa. Palibe chimene ananena chimene chile chiwona. Kupanso kumufufusa kumene anachokera, kodi munthu uyu amasunga phangano. Achakwera phangano lililonse limene apanga from day 1 up to this day. Koma muona anthu akavotera mzati kuti pa 2025 akavotera. Dziko lathu lichoncho. So mistake ndi aujeni andale. Komanso mistake ndi ife. Chifukwa timathamangira zinthu, mamoti tidekhe bwino tiyang'ane bwino munthu timusande bwino kuti munthu uyu akatira muliredi sitikufuna. Tukasankha kumene amachokera, changulo chimene amalankhula, khala mavala bwino suti, khala savala suti, savala tayi ngati achilumpa, basi zimene timayang'ana. Koma these things have nothing to do with leadership. So panopa aujeni is kati ngani kuti chani. Si munthu wokwanira kuti akanakhala president, koma anakhala basi. Koma sipano ife tikuda ndani andale. Koma munthu uyo kodi anali woyenera kuti akhale pa mpando? No. Alibe chilichonse chosonyeza utsogoleri chilichonse. Kuli ku 7 kujeni ku assembly amagwira bwanji ntchito. Palibe amene anafunsa kuti kuli ku assembly kuti amangako chani kumeneko. Muona kuti sala makakhala toilet yomwe. Koma tidavotera. So yes, anthu andala amanena zinthu zoti zokometsera, komanso vuto lake ndilonena kuti ifeyonso timakhulupirira msanga zinthu popanda kuyang'anitsitsa bwinobwino. Chifukwa amene anayika pa mpando paja si iwo andale ndifeyo. It's our problem. We didn't do due diligence. Kuti akulembe ntchito ababa anaita due diligence kuona kuti akulu atakugwira. Koma ayi. So komanso character ya munthu. Character ya munthu matters. Munthu simukudziwa atapang'ono sana khali public office simukudziwa atapang'ono. Kundi kufusa ndibani kuti mwaona nawo aujena achilima. Ini nawo na achilima. And pamene nachita kuti awawosa avotera. I'm telling you the truth. Now ananditara kujeni. Mina ananditira treat ineyo nadzo kuti awa nditudi awa sangaite ntchito. Anata. Nzanze fawiri.
koma ndithu ine ndinazoona sinabise ayi naliuza dziko lino kuti anthu awiriwa sangakwanitse utsogoleri chifukwa utsogoleri ndi ntchito yayikulu si ntchito ya masewera ni ntchito yayikulu. It's a very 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 the highest responsibility on earth ndi utsogoleri wa dziko. Koma ifeyo timankukhala ngati ndizotsogoletsa mpira basi ameneyo and I said it kuti no awa ineme ndaonera chifukwa ambuye anandidalitsa anandipatsa mwayi woti ndikaona ndamthalika, anandipatsa mwayi woti ndichite interact ndawo je ndachima, anandipatsa mwayi kuti ngakhale sinaona nawo chifukwa awuje atakwera sinakhale choncho sinaonana kama ndizoka sama ndizo I don't know. Koma anthu awiriwo ndi zimene anachita ucheni pokana kukhala gulu achakwera basi nadza kuti there is something wrong here. Why doesn't he want to be with the group? Tonse tigwira ntchito imodzi fese simafuna president mwa timafuna kuti zinthu zisite ndi nadza kuti palika anthu apa. Mchaka cha 2019 munayambisa chipani chanu Assembly for Democracy and Development. Chipani chimenechi chilipo? Chilipo ndatsogolera amene masankho mchaka cha 2025 mukukonzekera mutani ngati chipani? Tikukonzekera ndithu takonzekera tikukhazikitsa mauje ma areas ma branch komanso kuonana ndi anthu osiyanasiyana zimene zikuchitika. Kubwera kwa ine kubwera panopa ine ndabwera ngati president wa chipani cha Assembly for Democracy and Development sinabwera ngati Kassim Chilumba. Yes. Ndikakhala ndi Kassim Chilumba simungana ndibwera kuti tionane choncho koma ndabwera ndithu ngati president wa chipanicho. Ni ntchito ndithu imene tikugwira panopo kuti anthu adziwe kuti Achilumba amene akufuna ujeni ndi ndani. Chifukwa ambiri amene abadwa 1994 sakudziwa zambiri zimene ndani apa sakudziwa zimene ndani apa zambiri chifukwa nakasintha imene anali ana inenso ndi ana ambiri so sakudziwa zimene zinachitika chifukwa nthawi imene anali sanabadwe. Chaka masankho mchaka cha 2025 azakhala 50+. Nkhani za migwirizano mukumazionika motani ku chipani chanu? Nkhani ya mgwirizano kungoti nangasi ifeyo mdziko muno ndi mavuto zikamanenedwa nkhani ambiri sitimafuna timve. Ifeyo judgment ya ujeni ya judgment ya electoral commission ya ujeni ya election president election ineyo ndinayidzudzula judgment imene ije ndinayidzudzula ndipo sinimagwirizana nayo ayi inaliyola kwika. Koma dziko lonse linachemerera kuti imene ije na judgment yabwino koma sina judgment yabwino. Chichola kwika chinali choyambirira chola kwika ndichi nachi inu ngati mwabera masankho mulangidwe inuyo malamulo a dziko lino musakalange anthu amene sizikuakhuza. Tsopano judgment imene zinachita Amalawi sanalakwitse chita chilichonse kuti muone mmene zinachitika masankho amene aja palibe Amalawi amene adalakwitsa chita chilichonse adalakwitsa ndi electoral commission sanagwire ntchito yawo bwinobwino. Koma judgment imene chanena kuti analakwitsa ndi Amalawi ndipo Amalawi analangidwa zinthu ziwiri. 1 adakakhala pa mzera kawiri pa chaka chimodzi. Amene amapita kukavota amadziwa kuti kukavota sikula lesengalo kweli ndi chinthu cho timachita chifukwa choona kuti ndi dziko lathu tikonze koma kuti si chinthu choti mumafuna muzichita kawiri koma Amalawi anakavota kawiri chimenechi nchilango. Andi chilango kwa munthu aliyense ukadzuka mmamawa umakakhala pa mzera pano kuno ndi uko kuti ukavote ndi chilango ndithu imenechi. Koma Amalawi anakavota kawiri pamene sanalakwe chilichonse. 2 dziko lino mavuto a ndalama tinawo mpaka pano. Cholinga chake ineyo nakhala nduna udindo mmene akhapo ngati nduna ya zachuma Minister of Finance. Dziko linolo finances zake ndizoonera kuti muchite masankho kawiri basi ndalama zaonongeka. Dziko linolo mphawi wake ndiwotero kuti muchite masankho kawiri chifukwa nthawi ya masankho kuti anthu akavote chitipa tumsanje pamafutika ndalama zambiri. Tinachita masankho kawiri anthu sakunena sadzakuuza ndimenezo kuchita masankho kawiri kuja tinachita kumene kuja kunaonongesa nkhani ya chuma cha dziko lino. Ife amene timadziwa zimene finance ya dziko la Malawi mphawi wake umene ulipo mdziko muno
timadziwa kuti zonse zimene zikuvutika ndi foreign exchange zinachokera pamene paja. Koma palibe amene akuza chifukwa amene amafuna kawiriko safuna kuti dziko lidziwe. Koma zinachitika. Zinachitika. Koma kuna ndikubwera kunkhani ya 50+1 mwachulayi. Kuti 50+1 ife amene timalipa constitution tidayisira dala. Chifukwa timadziwa kuti dziko linulo it cannot afford to have 2 elections, general elections itu ya patatu kawiri. Chuma nkuenda bwino sizingayende bwino. Ndipo tikunena panopa dziko lonse lindive kuti kuchita masankho kawiri pa mujeni mene lili finance ya dziko linulo ndikuononga chuma cha dziko lino. Nanga sana afuna kuti chilungamo chioneke. Chilungamo chache chiti mukalanga Amalawi amene sana alakwitse pa povota. Sana alakwitse Amalawi. Chono chira chake china chitingona. Chifukwa cha kuchita masankho kawiri mukapeza mchipata mwibe mkhwara. Kuba anthu sakuzani zimene zozo sakuza pepe amene akuzeni chifukwa amene akufuna zimene zozo akusangalala kuti dziko lipa. Koma chifukwa cha kuchita masankho kawiri tinaononga ndalama zambiri kotero kuti mkhwara kulibe kuchipata. Inde tikudziwa kuti pali anthu ena akuba ndalama koma sikuba kokhayi kuchita masankho kawiri kuja. Chifukwa zimene zija ndi ndalama zambiri. Chifukwa maballot paper amakapindulidwa kunja. Koma mganize kuti aliyense mudzuli wonse kapena ndine kuti dalile lonse likali maujeni ma police station machacha ni ndalama zambiri zimene zije zambiri ndipo pama khapa bebiso auditing ndalama za kuzibe auditing zinaononga zimene zinaononga dziko. So si ma judges inendi nene choncho kuti ma judges akanena kuona kuti kodi chara kwika kweni ndiyani ngati pana TPEX kodi TPEX anachitika dziko lonse police ili munachita TPEX inu ngati mnakavota mnakachita kuti za TPEX sifuna kachite koma mkungomva kuti panachitika TPEX. A police sana chita investigation ina ili yonse kunena kuti kodi amene amagwitsa TPEX ndipo pale wamangidwa chifukwa chiyani. Mudzifunse niwe kuti ngati kunali munthu amagwitsa TPEX chifukwa kugwitsa chiro TPEX mwelo je mlandu wakulu. Koma palibe amene adamangidwa pankhani imene ija ndipo a electoral commission adalandira super commission awiri. Commission ya 2019 2025 anaja so ndalama zambiri. Anthu anapeza ndalama zambiri chifukwa cha nkanija palibe amene adamangidwa hapo. Ndikuzani izizi ndikuzani si koma palibe amene akuzinena zimenezi. Imene ije inaononga mbiri mbiri ya dziko la Malawi chifukwa dziko la Malawi linakhala ngati tonsefe timabera masankho. Koma si tonsefe ine nakavota sina bera masankho. Koma nakhala forced kukavota kawiri. Imene kwa ineyo si chilungamo ayi. Chipani chanu cha Assembly for Democracy and Development chimakhala ndi slogan imene kuti ndizotheka. Chili ndi slogan imene kuti ndizotheka. Pano Amalawi akudandaula nkhani za chuma zimenenso ine ndikaswiri pa nkhani za chuma akudandaula momwe dziko likuyendera. Mukhulupirira kuti inu mutati mwalowa mboma mu 2025 ndizotheka dziko la Malawi kusintha kuvuka mu msinga za umphawi zimene dziko lino likusambira mpaka dali pano. Ine ndithu ndimakhulupirira kuti pa dziko lapansi pano palibe chosatheka. Palibe chosatheka. Ambuye adatikomera ngati ine sindikudziwa akudziwa inu mukudziwa mwina onse akudziwa. Kuilongosola nkhani ya ujeni ya chuma cha dziko lino ndi chinthu nikamana kuti chotheka sindikunena kuti ndi chophweka ayi. Tisiyanitse chophweka ndi chotheka. Chotheka ndichoona kuti chikhoza kuchitika. Ine ndithu ndi chikhulupiriro changa cheni popandanso kukayika kuti anthu atapezeka m'dziko lino ndipo ine ndikudziwa ngati munthu mmodzi wa iwowo ndisadzichotse ayi. Ineyo ndi anthu ena titapezeka kuti dziko lino mavuto amene akupezeka m'dziko lino akhoza kutha. Ino choyambira tinene chonchi kuti maiko ku dziko lapansi pano Malawi si dziko lalikulu kwambiri ayi ndi dziko laling'ono. Maiko akuluakulu kuno akuyendetsa ntchito zawo zachuma bwinobwino akutha bwanji. Maiko akuluakulu United States of America dziko lalikulu kwambiri
loti Malawi khuzolowamo mwina 1000 times akuyendesa bwinobwino zachuma chawo palibe sapempha zakudya sati ngati iwowa akuta ife tikalepheleranji ndizotheka ndithu ndiponso ndapempha Malawi pasakhale Malawi woti azikhala kuti nkosatheka kulikonza dziko nkotheka chifukwa dziko lino ndilali ng'ono kwambiri compared to mayiko ena. Zambia ndi dziko lalikulu kwambiri, Mozambique ndi dziko lalikulu kwambiri, Zimbabwe ndi dziko lalikulu kwambiri, Namibia ndi dziko lalikulu kwambiri, ife ndikadziko kakang'ono. Tsopano ngati sindingati kuti ife ndiponso tachita mwayinso pa nthawi ino pamene tikulankhulana dziko la Malawi laphunzitsa anthu ambiri, inuyo ineyo awawa tonse tilepeze anthu 20 million tilepeze kukonza dziko. No, it is very possible koma kutayirira ndipo chatayirira dziko linolo ndatsogoleri athu achakwera. For example tingonena muone mene achakwera chiyambeni chaka chino adanena kuti sayenda. Ine nasangana kwambiri kuti zikhala bwino chifukwa akamayenda agwisa ntchito foreign exchange imene ikadapita kugula mankhwala akuyendera. Sipono titati tinene kuti asayende muonanso inuyo unoka kuti zinthu zikutani zikusinda. Ndipo pa history yathu ya dziko lino palibe president amene wayenda kwambiri kuposa Achakwera. President wakenda chifukwa Kamuzu samapita ku United Nations, samapita samapita Abingu samaenda, Abingu amayenda koma sikuti kuenda ngati nako kwenda Achakwera. Joseph Banda mungu kuno mukachite masamu inaanza tu ujeni atulankhani mukaone kuti ipapa 4 years zimene akhala Achakwera kuyenda kwawo ayenda kuposa president wina aliyense. This is the truth. Kunama ayi kunena zoona. Tsopano mukamayenda mpaje ngasama enda delegation wa aliyense apatsidwe ma dollars aliyense pabe munthu amaje ma dollars anzake aliyense akhali ma dollars. So kukonza dziko lino ndithu ndikotheka. Nkhani ya ujeni ya njala ndiyotheka ndithu mdziko lino kudzidyetsa manena za mega farm. Yes, mega farm pano pamene tikunena mega farm ali kuti akungonena pakamwa sana khazikitsidwe. Palibe munthu angandilozere kuti pali mega farm apo palibe, koma zikunenedwa pakamwa. Ndipo it's a good idea koma ikunenedwa pakamwa. Sinachitike kulibe mega farm kuno pano pamene tikulankhula pano. Mega farm ikhoza kuthandiza ndithu kuchotsa njala komanso kuchepetsa nkhani yachani yakusowa kwa ntchito. Kaya mauje ntchito ziyama manena 1 million zija zikanakhala kuti zakhazikitsidwa. Palibe njani chimene chachitika kuti akhazikitse 1 million ntchito palibe, koma akunena pakamwa. Achakwera amalankhula zinthu pakamwa ndipo amalankhula bwino koma ndizapakamwa pokha sizochitayi. Tsono ngati utsogoleri wachoncho wokuti munthu sungadalirike mawu ako amene ukunena umangokonda kunena koma suchita, ndizovuta kuti ungasinde. Tsono chimene chikufunika chiona kuti mtsogoleri akanena chinthu monga mmene amachita kaya Abingu kaya Muluzi kana akanena chinthu kuti ndichita chakuti azichita. Imeneyo ndithu ndi njira imodzi yothetsa mavuto mdziko muno. Sikuti ndizovuta ayi, nzotheka ndithu zikoza kutheka. Uyanganene kuti sizingatheka amene yoyo basi nangasi mwina akufuna akufuna chifukwa choti apite ku Israel. Koma munthu amene akulikonda dziko linolo akudziwa kuti ndizotheka. Chifukwa wewe utsogoleri weyambire Achakwera ayi uje Dr. Banda tinaenda Muluzi kuna Joseph Banda na Abingu na onse amanena ndithu zinthu zoti akanena kuti zichitika. Ngani ya ujeni ya corruption ikungonenedwa pakamwa kukhala ngati kuti kutitseka m'maso kuti ife koma nkhani ya ujeni ya corruption palibe chimene chikuchitika. Ndani wamangidwa apo panopa chiyambire ndi chimene akunena kuti atitseka palibe amene wamangidwa apo kuti mungatinene kuti ena akuthawa soleno wamphwira athawa kali kuti. So zongonena pakamwa singakonze chinthu chilichonse ayi, ndi zimene zikubwezeretsa ntchito kumbuyo. dziko limwe litenga mukulamulira kuchoka mchaka cha 2025 kumapita kusogoloko zinthu zisanu zimene mukhoza kukhala boma lanu kupanga pa Chingerezi kuti prioritize ndi ziti. Ifeyo ngati IDD kusitinatenga ndi zinthu 10. Okay.
10 zimene uziona kuti zofunikira kuchita. Sitikunena kuti mavuto a Malawi ali pakhumi pokhayi, koma tikunena kuti mmene tili panopa kuti tinene kuti tichita chilichonse nzosatheka chifukwa nthawi tilibe. Nene kuti zosatheka 5 years chifukwa nkanena kuti zosatheka mnena kuti nesa kuti chilichonse njotheka. Ayi, ndikunena pa mukatenga nthawi 5 years kuti muthetse mavuto onse a dziko la Malawi sizikatheke chifukwa nthawi yachepa. Koma ifeyo choyambirira, ifeyo ngati aiti choyambirira ndikulimbikitsa nkhani ya chitetezo mdziko muno. Chifukwa nkhani chitetezo chikakhala bwino, ndikamana chitetezo ndikunena akwame apolisi akhale ndi zokwanira bwino zonse kuti agwire ntchito, chifukwa kuti chitukuko chikhale mdziko lililonse anthu azikhala ndi mtima wonena kuti nditha kuchita chilichonse popanda kumangidwa kapena kuberedwa kapena kuphedwa kapena likhale ndithu dziko labata ndi mtendere. 1 2 kuchotsa ntchito yakatangale. Chimene chocho ndithu choyipa kwambiri, choyipitsitsa kwambiri chifukwa ndalama zimene zikubedwazo ndi ndalama zimene zikanagwira ntchito dziko muno. So 2 private yetu imeneyo. 3 kuthetsa kuchepa kwa chakudya mdziko muno. Munthu aliyense ali ndi human right yoti adye, chifukwa akadya bwinobwino akhoza kugwira ntchito yani bwinobwinonso. Kuthandiza anthu powapatsa ngongole kapena zithandizo zina zilizonse, chimenecho ndi chofunika kwambiri chifukwa panopa sitakhala tikuchita ucheni. Mwandiuza kuti imeneyi ndithu nyamata wina, nyamata ndithu wina ameneyu wofunika kumpatsa thandizo kuti ntchito iyi iziyenda bwino, ino asakuchotseni ntchito. Pofunika ndithu zofunika makamaka gulu la chinyamata. Chifukwa pamene pagona chuma cha dziko la Malawi chagona pa anyamata, komanso munthu a human being amakhala productive ali nyamata. Ifeyo tikuti anyamata chifukwa muli nzeru, mene muli luntha nzeru, muli kama ideas ambirimbiri amene ali mmutu mwa anyamata. Aliyense nyamata mkamone ali ndi nzeru koma akusowa mpamba. Sipano otati kule dziko lino sibomayi ndi mnyamata umenewu upatsidwe ujeni kuthekera mpamba. Ndipo titokoze kuti boma lili maganizo amene ngakhale kuti sizikuyenda bwino koma kuti lili maganizo amenewa nifu chani zimene zifuna kuzilimbikitsa ndithu kuti chithandizo chipezeke, aliyense nyamata asalipere kukhala ngati ali maganizo owomveka bwinobwino akagwire ntchito imeneja, chifukwa chimeneja ndiye chitukuko. Magetsi magetsi ndi ofunikira kwambiri chifukwa kuti mungagwire ntchito ngati iyi mufuna magetsi. Sipano tifuna kuti magetsi ndithu azikhala opezeka pena paliponse, kaya kumudzi kana kuti, chifukwa pano simungagwire ntchito ina iliyonse ya chitukuko popanda magetsi, sizitheka ayi. Koma mwene mukhale ndi magetsi. Madzi ndi moyo. Madzi ndithu afunika kuti pena paliponse patikhale nawo madzi bwinobwino kuti anthu nanga ndi moyo, tanena kuti ndi moyo. Tsono chomalizira kukonza zinthu zosiyanasiyana zimene zingapangitse kuti awawa amene afuna kugwira ntchito ya chitukuko akhale ndi maujeni misika, kaya ujeni kopititsa malonda awo, misewu ndi zina zoterozo, zimene zija zikhale zili bwinobwino. Tsopano kuwonjezera apopo pali nkhani ya zaumoyo ndi sukulu. Ndiye zomalizira zimene osati kuti kumaliza kuti zosafunikira ayi, koma zimene zofunikira kwambiri chifukwa maphunziro mdziko muno ayenera apitirire patsogolo kwambiri, chifukwa dziko lapansi tekinoloji ndi zina zikupitirira kwambiri. Ndipo kuntchito ya ujeni zaumoyo ndi kumene kufunanso maphunziro ambiri kuti muchize anthu. Tsopano panopa pofunika sayansi kuchita ujeni develop nthawi zonse, so sukulu ikhale ya ujeni, ndipo munthu asalephere kupita ku sukulu mdziko muno. Asalephere, kaya boma lilephera koma wina wake amthandize basi. Chimodzimodzinso nkhani ya ujeni zaumoyo. Izi ndi zinthu zimene tikuzitenga kuti poyambirira zimene zizi
tizigwiritse ndithu ntchito zioneke kuti zili bwinobwino. Nzambiri zofunika kuchita koma kuti sizingatheke zonse pa ujeni pa 5 years. Koma titagwira zimene zizi 5 ujeni 10 izi ndiye kuti tikhoza kuti tayamba bwinobwino. Ndipo pa ujeni yathu 10 point plan, ma 10 point plan ndi amene ndipo ndibwereze kuti poika 10 point sitikunena kuti zina zibe ntchito ayi. Munga ujeni sina chule mining ndiofunika kwambiri. Koma popanda magetsi mining singaende. Singaende ndipo inena khapa minister of mining boma lacho chipana ngati mukumbuke. Ndikudziwa kuti chimene chikulepesa mining muno sikuti mulibe miyala koma kuvuta kuti kaelekera munga kaelekera nayo tukukumba uranium sisi kumchita process tumutupiza kujeni kunja via Namibia. Basi au jena uranium au jena akaelekera amalephera kuchita uje chifama magetsi munalibe mzimu. Anaisa kugula kama basi anango si aje company ya ujeni ya Palladium analepera chifukwa chokuti magetsi munalibe. So pali ntchito zambiri tourism ngati misewu sili bwino ngati tourist ujeni attractions tilibe chifukwa muone nkhani ya tourism. Inde tourism imabwetsa ndalama sitikukana ndikuvomereza koma kuti vuto lake linonena kuti mupite kujeni ku ene tourist ujeni Mangochi, Salima, Lake Malawi, Mulanje. Mukafike kumene kuja simukapeza china chilichonse chothandiza tourism. Mukangopeza malo basi mitengo basi. Koma tourism si mitengo yokha imene amafuna pogona pabwino, zakudya zabwino, nsewu yabwino. Zonse zizofunika kuti tourism itani ichite attract. I'm saying kuti tourism yes is an attraction ya foreign exchange. Koma imafunika tourism ikae ndi zinthu zake. Inuyo mukamange nyumba kumene kuja. Mukamange nyumba kuja kutoa kuja kumulanje kuja. Mpatsidwe thandizo mukamange nyumba kumene kuja. Osati boma ayi mukamange inuyo. Chifukwa inuyo ndi amene muyendetse bwino kuja. Za ujeni zoti boma lizimanga inde ndi zabwino koma kuba mmene momo. Ndinanena paja nkhani ya ujeni agulitsa mafaka. Chimene chidachititsa kuti World Bank and IMF ane kuti tigulitse chifukwa chokuti kuba kwambiri mmene muja. Mukaona katangale mmene muja kwambiri sisi maenda bwino tipalephera kulendetsa. Mamoti ujeni for example kuti ndi MDC. Mamoti MDC zipanga ndalama ndikumapereka kuboma. Chimene chimachitika ndalama timakatenga ku parliament kuboma kumakaendetsera MDC. Chimene sina icho linga chake. So naona kuti iyi company ikuoneka bankrupt. Iyi bankrupt chifukwa anatiuza kuti sekani. Chifukwa musamatenge ndalama kujeni ku budget ya boma kumakaendetsera makampani hayi. Zina ichoncho nkhani it's a complicated issue. Komano chimene tifuna tsopano chonena kuti inuyo mukamange nyumba kujeni kumwanje. Mukamange shale kujeni ku nyanja. Mukamange ka kunkhota. Chifukwa mukamaendesa inuyo company yo. Ma chances oti kuzochita survive are very high. Koma mukasira boma ine abale anga onse ndikane mbe chiro kumene. Sakuzita ntchito yo ichiro basi akaluwa kumeneko. Komanso ndikakhala kumene uja kusolola kwambiri. Ndesi basi tinditi momene wokuti chaboma ndi chali yense. Tikoza kuchitenga mmene mchiri. Munga malamu ngati hano akana khala boma kanatsekali. Koma alipo chifukwa choti it's owned by individual. So that's why tikunena kuti kuthandiza amalawi kuti akhale ndi katundu ndi chinthu chimene chili priority. Chifukwa akakhala ndi chawo akuyendetsa iwowo, my chances of survival are very high. Pamene tikupita kumapeto atsogoleri amakamaka andale nthawi yokupa anthu amabwera ndi mfundo zabwino mumawuza amalawi zokoma zimene mmakutu mwawo ndi mitima mwawo akazilandira amati koma mtendere wafika. Chimavuta ndi chani mukalenga maudindo aja nkumakanika kuwapangira amalawi kuwapangira anthu zimene mwalonjeza? Ineyo ndine na maganizo anga sindinganene maganizo amene anga kwanitse kufotokoza za wandale wina aliyense. Choyambirira nchonena kuti ife amalawi chifukwa ngani imene iyo yoti amanena zabwino zokoma mujeni makutu nkhani imene ili pawiri ili kwa wonenayo komanso wakumvayo.
ife Amalawi tikuyenera tisinthe khalidwe lathu pandale. Tisinthe khalidwe lathu pandale. Tisamamusankhe munthu chifukwa choti amachokera kwathu. Chimene chikupha ndale za mdziko la Malawi. So ntchitoyi ndi yayikulu koma enafe tikudzipereka kuti tigwire chifukwa choti Ambuye adatipatsapo mwayi kukhala ma position onse. So palibe chachilendo kuboma kuja. Chimene ndikudzinenera ine kuti ine Amalawi, let them give me a chance. Chifukwa UMP nakhalapo 15 years. Unduna nakhala Minister of Defense, Minister of Finance, Minister of Justice, Minister of Energy and Mining and so forth. Kumaso Vice President. Ndiyeno ngati ine ndingalephere kukonza mavuto a dziko lino ndiye kuti Malawi basi zosatheka. Koma I think I have the ability. Itakhala kuti interview I can pass it very well because nakhala ponso ujeni head of department apa Mubasa. Nali dean kumene koko. Nenda ndimwani nditero. Ndakhala ndithu muzinchiro zosiyana. So I have all round experience. Simagwira ntchito kuchipiko ayi. Koma in head of department. Ndipo mukapita pa simukavera kuti achilumba amalembera anawo ujeni zolembera zimasowa. Mamanga. Kachani mukapita choko siji masowa kumene. Choko siji masowa ayi. Makhala buli of course I'm a strict person. I'm sinde wachibwana simapanga chibwana. Basi nimadziwa kuti Ambuye adanipatsa kuti ndikhale pena pake ndiye ndizizitenga serious ntchito imene ndikuti ndikugwira osachita kuti ndikagwira apa ndikagwira sidi choncho koma ndikudziwa kuti private company nali ujeni chairman wa ujeni wa Blantyre Printing. Nakhala ndi chairman wa Blantyre Printing yomwe so Times, yes I was. So ngati mukufuna experience ndithu ndikuwuzani you have this experience. Ngati dziko liwonongeke liwonongeka chifukwa choti anthu mwina mukusankha kumene amachokera munthu. Koma osati kuti palibe woti agathetsa. Ayi ine ndikwaza kuthetsa. I'm telling you the truth. Tathokoza honorable. Zikomo kwambiri. Ayi ndi mmene tamalizira kucheza kwathu ndi honorable Kassim Chilumba. Dr. Kassim Chilumba. Ine nthokozani chiwaya wa Hanifa TV.